شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. إن ترن أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا. أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. هنالك الولاية لله الحق، هو خير ثوابا وخير عقبا. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. ХӀара дийцар къулхьал вай жима хьагӀдира кхунна чаккхенгахьа. «ودخل جنته وهو ظالم لنفسه». Иза оцу шина стагах вай дуьйцуш долу дийцар, бусалбий, керста стагий, шина накъост хилла-кх, вовшах хилла-кх, уьш цу шиннан дийцар дара. И керста стаг вуьйцучу хенахь Дала цунна дуьненах шорта хӀума делира, цунах шен са мукъадаьлла, цунах шен сонта ваьллера, АллахӀан шукар дан дезачу меттехьа, АллахӀана шукар ца динера цо. «لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد», боху АллахӀ Ӏазза ва Жалла. Ша делла долу ниӀматашна ас ша шукар дахь, ша и ниӀматаш кхин а даххани совдохур ма ду шуна, амма шукар ца дахь, шен Ӏазап шога ду шуна, аьлла АллахӀ Ӏазза ва Жалла вукху аятехь. Кхузахь гуш ду иза. Шен шукар дан дезачохь, АллахӀан хастам бан безачохь, иза сонта ваьллера, кура ваьллера, цо ша безаш тоьар волчохь цо аьлла хиллера: «ما أظن أن تبيد هذه أبدا». Ма ца моьтту шена, хӀара цӀаллиг цӀа дӀадер ду. Оккхал йолу и чӀогӀа шен и беш, массо а агӀор вай дийцар, хьалха муха хилла иза, АллахӀ Ӏазза ва Жалла массо а агӀор ниӀмат делла хилла цунна, и цӀа дӀаер ю аьлла ца хета шена аьлла, цо шена хьагуш долчу хӀуманца, шен хьекъалца дуьстича, и дӀаяла езаш яцара цунна, амма ницкъ АллахӀан ницкъ массо а дуьнен тӀехь массо а болу ницкъан тӀехула болу дела, иза цунна хӀун хиллера вай дуьйцур ду. Цо أن تبيد هذه أبدا, дӀайийр ю аьлла ца хета шена, метташ вац ша дӀайийр ю аьлла цо. وما أظن الساعة قائمة, ша ахь догӀур ду бохуш долу и къематде, иза хӀуттур ду моьттуш вац ша, нах къематдийнахь гӀовттур бу аьлла хеташ вац ша аьлла цо. ولئن رددت, амма ахь бохучу агӀор цхьана агӀор и хилла а хилла, со Дела волчу, ولئن رددت إلى ربي, со Дела волчу со юха верзахь, со верзахьа, верзвахьа, لأجدن خيرا منها منقلبا. Цига юхавирзича суна хӀинца хӀокху дуьнен чохь АллахӀа суна деллачул кхин а сов карадийр ду шена аьлча, хӀунда аьлча ша шена дала деза дела делла цо шен дуьнен чохь, ша хаьржина волу дела, шена догӀуш долу дела аьлла хеташ ву иза. ТӀаккха قال له صاحبه, цуьнан доттагӀчо элира цуьнга, وهو يحاوره, ша цуьнца къамел деш волчу хенахь: أكفرت بالذي خلق؟ Хьо кхоьллина волчу АллахӀана керстанал дина ахь, цунна муьтӀахь вац хьо? Хьо эхартах тешаш ца хилча, къематдийнах тешаш ца хилча, ва керстанал ду-кх ахь деш дерг, боху цо цуьнга. Хьо дицделла цо хьанна хьо кхоьллинера? خلقك من تراب, латтах ма кхоьллинера хьо цо. Хьан да, вай массеран да Адам латтах кхоьллина волу дела, вай латтах кхоьллина ду олуш ду. ثم من نطفة, цул тӀаьхьа хьан дех ненан, церан дегӀа чуьра ара долуш долу хих хьо ма кхоьллинера цо. ثم سواك رجلا, цул тӀаьхьа нисса волуш массо а меже шен-шен меттахь йолуш адам ма динера хьо цо. И ша болу хьайна дика дина волу АллахӀанца керстанал деш ву хьо. لكن هو الله ربي. Амма сан Дела, АллахӀ сан Дела ву, со кхоьллинарг ву, со кхобуш верг ву. Ва иштта волу дела, ولا أشرك به أحدا. Цундела аса АллахӀаца цунна Ӏибадат дехьа цхьа а накъост вийр вац. АллахӀан хьакъ кхечунна дӀалур дац ша, аьлла цо. Оцу тӀе кхаччалц вай дийцар доцца тафсир хьадалий вай, жима хьахдийр ву кхунах лаьцна. Цул тӀаьхьа боху цо, оцу бусалбачо боху, оцу керстаге боху. Шена АллахӀа делла долу ниӀматашна шукар дина ца хилла волчуьнга боху цо: ولولا إذ دخلت جنتك. Хьо хьайн беши чоьхьа волчу хенахь, ولولا, هلا, ахь ала хӀунда ца элира, قلت, ахь хӀунда ца элира: ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ما شاء الله. АллахӀан ма лаьара ду-кх хӀара, АллахӀан лиъна-кх хӀара, АллахӀан лиънарг ду-кх хӀара аьлла, لا قوة إلا بالله, цхьа а ницкъ ма бац Делаца бен. Хьо цхьа хӀуманах самукъадаьлча, хьо цхьа реза волуш хӀума хилчу хенахь, цунна ما شاء الله ала дезаш ду, оцу аято боху бехк бохуш ву и цунна тӀехь хьо хьайа, оцу беши чоьхьа ваьллачу хенахь, АллахӀан оццул хьайн ниӀмат делча, оццул хьайн диканаш АллахӀа делча, ахь хӀунда ца ما شاء الله, хӀара АллахӀан лиънарг ду хӀара, АллахӀан ца лиънехь хир дацара хӀара цхьа а хӀума. لا قوة إلا بالله, цхьа а ницкъ, цхьа а хьуьнар ма дац АллахӀаца бен. ХӀара бош лелая, хӀара кхунара, хӀара кхиая, кхунга хьажа, соьгара со хьажалур ма вацара, АллахӀа суна кхунга хьажа, суна гӀо ца динехьара, цо суна ницкъ ца беллехьара, могушалла ца еллехьара, ала дезаш ма дара ахь бо, и хӀунда ца элира ахь бо цо, хьо АллахӀана шукар дан дезаш ма вара, оццул АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьайна ниӀматаш делча. Хьажахь боху цо, إن ترني боху цо, хьуна со гуш ву-кх أقل منك مالا, хьол кӀезиг даьхни ду шен, وولدا, хьол кӀезиг доьзал а бу шен. Хьуна иштта гуш ву ша боху цо. Ахь ала ма элирий цуьнга, ахь тӀехь ма туьйхирий, боху цо, أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا аьллера цо, со хьол дукха даьхни долуш а ву, со хьол дукха тӀехӀитта нах болуш а ву ша аьлла, доьзал балахь, лайш балахь, гергара нах балахь, оьшучу хенахь шена орца бовла, шортта нах а бу шен аьллера. Хьуна иштта гуш ма вуй ша, боху цо, ахь ма-аллара, хьол кӀезиг ву ша, даьхни хьол кӀезиг ду шен, хьол кӀезиг доьзал а бу шен. فعسى ربي, амма хила там бу хьуна боху, хила там бу хьуна, ربي, сан Да, сан Дела, أن يؤتيني خيرا من جنتك, хила там бу хьуна, ойла еш хилалахь, АллахӀа суна хьайначул дика беш яла там бу хьуна цо, боху цо. ويرسل عليها, амма хьан беша тӀе цо тӀетаса там бу хьуна, حسبانا من السماء, стигалара Ӏазап таса там бу хьуна цо. Тайп-тайпана хуьлийла, цӀерца догӀуш долу тӀулгаш хуьлийла иза, я стигалара хьуна бохам бахьаш хьуна Ӏазапан муха чудогӀуш долу хӀума дуй, иштта АллахӀа Ӏазап таса, Ӏазап тӀедотта, тӀекхосса там бу хьуна, хьан бешана боху цо. فتصبح صعيدا زلقا, тӀаккха хьан беш хила там бу хьуна, и хьан оккхал хаза хилар и беш, и цаца латта хир ду زلقا, шера а долуш. И АллахӀ Ӏазза ва Джалла стигалара Ӏазап тӀе оккхал шена тӀехь хаза долу и латта, и орамаччахь хьаладолуш долу. Оккхала беццара хаза долу хьан латта, и صعيدا цунах, زلقا шера а долуш, нисса хотта хила дӀахӀотта там бу хьуна, тӀехь дӀайийнарг хӀума хьала ца йолуш, ког тӀехь ца соцуш боцуш, тӀехь ког шаьрш. Иштта латта хила дӀахӀотта там ма бу и, боху цо. И ша дага хийца йиш йолуш ма ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. АллахӀ карахь ду хьуна шадерг а. Иштта ма хила боху цо. И хьолаш АллахӀ хуьйцуш ву хьуна. Вукху аятехь ма аьлла: «وتلك الأيام نداولها بين الناس». И Делан денош ду уьш, АллахӀ хуьйцуш нахана юкъахь. Чередовать деш. Я, أو يصبح ماؤها, я хьан оцу бешахь долу хи дуй, غورا, кӀорга латта буху дӀадаха там бу хьуна иза, فلن تستطيع له طلبا, хьоьга и тӀаккха хьаладаккхалур доцчу агӀор. И хи цу буху хьаладалийтинарг АллахӀ ву хьуна, диц ма делахь боху цо. И хи боху цо дӀа а оьзна, латта буху гена дӀа а дахийтина, вай цо муха аьлла? غورا, латта бухахь хи дац, оцу хи латта бухахь хи дан ма дуй, массо латта бухахь ду хи. Амма сацамолчу меттехь тӀедолу иза, атта уллестехь хуьлу иза, сацамолчу генахь хуьлу иза. Цундела боху цо, гена дӀадахийта там бу хьуна АллахӀ Ӏазза ва Джалла хи. Хьо тӀекхачалур воцуш, хьо генахь хилча хьан пайда ма бац, хи хьаладоккхуча хӀун до? И хи тӀекхача уггар меттиг лаха а лохий, и хуучара, Ӏилма долчара, и буро туху цига, и буро туху, и латтана, и хи уггар йистехь долчу метте туху цара, мича-мича а ца туху цара. ХӀунда аьлча хьо доккха ор даккха дийзар ду, гена даккха дийзар ду, оккха ор даккха атта даккха дехча, цу чуьра хи хьаэца атта дац. Цундела бо гена даккха там бу хьуна иза, и дӀадахийта там бу хьан латта бухахь долу хи, тӀаккха хьо цунна тӀекхочур вац боху. ТӀаккха хӀун хилар? Цундела: «وأحيط بثمره». Го бира цунна оцу керстанал дина волу стаг вуй, АллахӀ шукар дина воцуш волу, цунна стоьмаш барий, цунна «وأحيط بثمره», го бира цунна, бо «أحيط بالهلاك», уьш дохадеш го бира боху ду. «أحيط» боху ду, тӀам тӀехь эскарна го бинчу хенахь цунах олуш ду. إحاطة الشيء аьлча, إحاطة بالشيء аьлча, Ӏарбийн маттахь цхьа хӀуманна го бар боху ду иза. Амма и го бинчу хенахь эскар долчу меттехь леладо, цхьа бохам болчу меттехь, эскаро, кхин эскарна го бича, тӀаккха оцу эскар, оцу гонан юкъахь дисча, цул тӀаьхьа церан дукха хӀаллакьхилар хуьлу дела, цунах «أحيط به» олу Ӏарбоша цхьа бохам хуьлучу хенахь. Цундела, «أحيط بثمره», цунна стоьмаш бара оцу кертахь болу, царна хӀаллакьхилар царна го бира АллахӀа Ӏазза ва Джалла. «فأصبح», тӀаккха хӀаллакьхилла дӀабелира цунна и сом, оккхул чӀогӀа хилла йолу и беш, оццул хаза хилла долу и стоьмаш, Делера бохам тӀе а беана, Делера стигалара Ӏазап деана, хӀаллакьхилла дӀадаьккхинера уьш боху. «فأصبح يقلب كفيه», иштта куьйгаш холчухӀоьттина, дукха дохковаьлла ша дина долу, АллахӀа ша ниӀмат ца дар бахьана долуш, ши куьг вовшахтетта волаларе, шен дохковалар гойтуш. «يقلب كفيه على ما أنفق فيها», ша цу тӀе мел дахийтина дехне дац, иза коьртехь дара цунна. «فيها», хьажа, хӀунда аьлла цо? Ша иза, и стом, и кертана, хӀун дан деза? Дуьнен чохь муха ду, хӀара дуьнен чохь ша долу АллахӀ Ӏазза ва Джалла бахьанаш муха хӀиттина? Хьо дуьнен чохь ша дерг ахь цхьа хӀума дан дезаш ду, цунна дуьхьал хьуна кхиниг хиларг. «إن الله اشترى من المؤمنين أموالهم وأنفسهم بأن لهم الجنة». АллахӀа ша эцна боху ийман диллина болчу нахана церан даьхни а, церан догӀмаш а, царна цунна дуьхьал ялсамани лур долуш. Хьо дуьнен чохь АллахӀа хӀоттийна иштта низам ду. Ахь цхьа хӀума дичий бен хьуна кхидерг хьан хуьлуш дац. Ахь Ӏилма Ӏамийчий бен хьо дешна стаг ца хуьлу. Ахьа ахча, ахьа даьхни йохка-эцар ечу хенахь, цхьа хӀума лажийта дичий бен, хьуна дуьхьал, хьуна цунах са ца хуьлу. Массо а хӀума ду, ахь къахьегчий бен хьо спортсмен ца хуьлу, ахь къахьегчий бен хьо инженер ца хуьлу, цхьа а ца хуьлу, ахь цхьа хӀума дӀадала дезаш ду. Цундела цхьа хӀума дан лууш волчу стага паргӀатваьлла, цунах ахча дӀало ахь, дуьхьал хьуна товар хуьлу. Амма ахча, товар ший цхьаьна дезаш верг вуй, цунна цӀеллиг цкъа гӀуллакх хир дац дуьнен чохь. Иштта хуьлуш а дац. Цундела боху цо, ша и беш, и кечъеш, и хьалайолуьйтуш цу чу буьртиг дӀабийна цо, и керт аьхна цо, кхидерг дуккха даьхни дахийтина цо, ша цу тӀе дахийтина долу даьхни дарий, и ду цунна коьртахь долуш. ХӀинца ша и цу тӀе даьхни ца дахийтина, иштта бухахь дисна хир ма дарий ша кертара, а беш юхучу хенахь доьхна хир дацара шен боху цо. Цундела холчухӀоьттина хила иза. «وما أظن أن تبيد هذه أبدا». Шена-м ца меттара цӀеллиг цара дӀадер ду ма ца метта шена бохуш Ӏийна верг, хӀинца хӀун ойла еш ву? Иштта хьажал, АллахӀа хьолаш муха хуьйцу. Цхьа жимма хьалха, цунна хьагуш долу хӀуманца цӀеллиг цӀе дӀадер дац меттара цунна. Иштта дуьнен чохь дуьне иштта Ӏеха ду. «وما متاع الحياة الدنيا إلا الغرور», боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла, дуьнен чуьра хьуна самукъа долуш долу, хьан наслаждаться де, хьуна там хуьлуш долу хӀуманаш, дуьнен хазаллаш, Ӏехор бен дац боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. Цхьана дийнахь оццул хеттавала иза, иштта хилар цунна даг чохь, вукху дийнахь муха хилла, хьаькхна дӀаяьккхина АллахӀа ша дерг а. Иштта хуьйцу АллахӀа хьолаш, цундела боху, дуьнен чохь долу хӀума Ӏехавала мегар дац, хӀай бусалба нах, хӀай адам, хьо Ӏехалахь дӀадер долуш ду. Цундела Хьайна цхьа дуьненан хӀума карадеъча, хьо цхьа реза волуш хӀума хьайна карадеъча, АллахӀна хастам бан беза, АллахӀна шукар дан деза, сонта вала ца веза, тӀехвала ца веза, ша дерг дӀадер долуш ду хьуна. Массо а хьайна дуьсуш дерг эхартахь бен дац. ТӀаккха боху цо, я على ما أنفق فيها, ша цига мел деана долу ахча, мел доьхкина долу ахча бохуш, и дуьхьал, иза коьртехь хилла цунна бала бу цуьнгахь. وهي خاوية على عروشها. خاوية, и беш еса карийра цунна, على عروشها. Еса ма яра боху шен чохь долу, ша оккхал хилла долу, шен чохь рицкъанаш, оккхал стоьмаш, оццул хьаладаьлла хӀуманаш, ша оцу массо а еса яра иза. ЙоьгӀна عروشها, цунна тхов бац, цунна оккхал цунна кечйина йолу, и беш тхов чу бевзаш хилла цунна, чу а бевза, цул тӀаьхьа цунна пенаш а цу тхов тӀе эгна хилла, цо тӀаккха цу боху цхьа а дисан ца хилла, ша долу хьаькхна АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьана кӀезиг заман чохь дӀадаьккхина цунна ша дерг. ويقول, тӀаккха элира боху цо: يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. Ас сайн Делаца накъост вина хила ма валара ша аьлла. Ширк мичахь дина цо аьлча? АллахӀа иза шена делла долу ниӀмат дарий, АллахӀангара ду аьлла, АллахӀе ца диллина цо цхьаъ. ШолгӀа эхарт хир ду аьлла, теша ца хилла, иза меттехь керстанал дина цо. ТӀаккха шен гуш долу хӀуманна царна АллахӀ ма ву хьо кхоьллинарг, хьо кхобуш, хьо рицкъ луш, ша дерг рубубиятехь АллахӀ ширк дина цо. Хьуна хьо рицкъ, хьо а кхоьллина, хӀара дуьнен чохь ша долу хӀума кхоьллина, хӀара ша дерг кхобуш, Ӏаламаш кхоьллина, кхобуш волу АллахӀ волу, АллахӀ бен воцучу меттехь ша цхьаъ дина аьлла хеташ хилла цунна. АллахӀна хьакъ дӀа ца делла цо. Оцу меттехь АллахӀ ширк дина хилла цо. يا ليتني لم أشرك بربي أحدا, ас АллахӀца Делаца ширк дина ма хила далара ша аьлла боху. يا ليتني фиӀл мудариӀ даьлла кхузахь, يقول يا ليتني, ويقول, олуш хилла цо иза. قال, Ӏарбийн маттахь фиӀл мудариӀ على الدوام والاستمرار والتجدد боху цо, юха-юха тӀе олу долчунна олу цара. ХӀинца данный момент дерг дуй, дуккха бехна боху ду цо иза. وقال يا ليتني ца аьлла цо, ويقول аьлла далийна АллахӀа, юха-юха бохуш хилла, и дина ма хила далара ша АллахӀа ширк. Цундела АллахӀана ширк мел динарг, АллахӀана Ӏеса мел хиларг, АллахӀана шукар мел ца динарг, и ша верг дохковер волуш ву. Дуьнен чохь вай ца валахь, эхартахь ша верг вер волуш ву. Цундела, хьо дуьнен чохь цхьана дуьненан хӀума хьайна карадеанера аьлла, хьайгахь ницкъ бара аьлла, хьо чӀогӀа вара аьлла, хьуна тӀаьхьа нах бара аьлла, хьоьга шорта дуьненан рицкъ ду аьлла, хьо сонтавала мегар дац, и сонтавала хьан чаккхе хӀун хир ю? Окху Кахф сурат чохь и сонталла йина волу, хьуна хьалха хилла болу стаге дийцар ду. Къуръан чохь долу дийцар вай хьалха ма-аллара, муха дийцарш ду. И цхьа И стаг мила ву дуьйцуш ма дац окху чохь. Муьлха стаг ву и, ши стаг ву и ши. О дуьнен чохь болу нах иштта бу. Я керста ву, я бусалба ву. АллахӀан шукар деш воцург ву, керстанал деш. Я АллахӀан шукар деш верг ву. Хьо, а дийцарш ма, Алла سنة الله في خلقه, АллахӀ суннат ду шен халкъангахь лелаш. Къемат даллалц тӀехуьттуш долу дийцарш ду аша. Цундела хьо я бусалба стаг хир ву АллахӀан шукар деш, хастам беш, я керста хир ву хьо, сонта а ваьлла, Ӏеса а ваьлла, зуламхо а хилла, АллахӀан делла ниӀматийн шукар ца деш. Хьо хӀумма йоций хаа дезара хьо, لا حول ولا قوة إلا بالله ала деза дой. Цхьа а ницкъ бац, ва цхьа а хӀумма дан а дац Делаца бен, АллахӀ чӀагӀвинарг бен чӀогӀа вац, АллахӀ белларг бен ницкъ бац аьлла, иштта Ӏакъидат хила еза бусалба нехан. Амма хьан яций, хьан чаккхе хӀара стаг дохко ма валлара, хьо а дохковер ву, хьан хьола, хьо верзар ву хьуна, хьан хьола мича доьрзур ду, хӀара стаге хьоле дирзина долу хьоле доьрзур ду, хьан хьал, хьо иштта хилахь. ТӀаккха, ولم تكن له, боху, ولم تكن له فئة, и ца хилар хьуна цунна, и Ӏазап цунна дечу хенахь цунна дуьненан хӀума цуьнгара дӀадолучу хенахь, цунна беш юхучу хенахь, цунна ша долу, хӀунда аьлла цунна и, цунна халчу хӀунда деана и, шен ша долу даьхни, и дуьненан хӀума хеташ ма буй нах, адам дукхахӀотта адам хӀун ду, а дуьненан хӀума цунна царна доьзна ду ша дерг а, йогӀучу хенахь дуьненан хӀумиг хьовса, ялочу хенахь дуьненан хӀумиг хьовса, ва цхьа миччахь хьо гергарло лелочу хенахь дуьненан хӀума дерг дуй, доций хьожа, иштта миска наха оьшуш бац. Дуьххьара аята муха дара оцу, аят долучу хенахь муха дара, дийцар долучу хенахь, ма элира, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цунна царний миска нах бу, гӀийла нах бу аьлла, уьш цуьнца бацахьара, низшее общество олу вай цхьа къера. Цара царний вацахьара, тхо догӀур дара цуьнга ладогӀа. Олуш Къурайш аьлла ма хилий, цу хьокъехь доьссина ма дара аяташ. Цундела, «واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم». Хьайн, хьо сацамгахь хилалахь, собар делахь, Деле кхойкхуш болу, Ӏуьйранна, суьйранна кхойкхуш болу, и миска, и пекъа нах бу, цара царний сацалахь, аьлла АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Царна, «ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا». Дуьненан хӀума бахьана долуш, аса мискачарна тӀера хьан бӀаьргаш дӀа ма берзабелахь бехачу нахе аьлла, цу хьокъехь доьссина ма ду хӀара аяташ. Цундела боху цо: «ولم تكن له فئة ينصرونه». Ца хилар цунна тоба боху цунна тӀехӀотта, окхо йийцина йолу: «أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا», бохуш, дозалла дина волура, цу хьоьл дукха даьхни ду, Со хьол дукха тӀехӀитта нах бу, бохуш болу нах, бохуш Ӏийна волу хӀара, пайда хиларий цунна? Ца хилар цунна боху пайда. ولم تكن له, тоба ца хилар цунна, ينصرونه, цунна тӀехӀотта. من دون الله, Дела воцург цунна тӀехӀотта цхьа а ца хилар цунна, и бохам хуьлучу хенахь, Делан Ӏазап хуьлучу хенахь. وما كان منتصرا, я шегахь толам баккха де а ца хилар цуьнгахь. Шегахь де а дацара цуьнгахь, я тӀехӀотта цхьа а ца хилар цунна. Хилий ца хилла, кхунна ца хилла, кхул хьалха ФирӀавнан хилий ца хилла. Оккхалшки эскар долу, оккхал даьхни долуш. هذه الأنهار تجري من تحته, хӀара лелаш долу хӀара татолаш дуй, суна бухара лелаш ду-кх хӀорш, сан пурбанца лелаш ду-кх хӀорш, сан амранца лелаш ду-кх боху, оккхал эскар шена тӀаьхьахӀоттий хилла. Оццул и нах а, и бану Исраила охьатаӀа болуш цара лайнаш бина, فاستخف قومه فأطاعوه, шен къам кӀезиг хеташ, уьш цайца хьекъалш а, цай сий а, цай яхь цхьа а лалуш ца хилла цо. Ша бен чӀур царна тӀе сонта хилла, царна тӀе шен элаллаш царна тӀе а кхоьссина Ӏийна ФирӀавна хӀун хиллера? Оккхал чӀогӀа ФирӀавна хӀун хиллера? АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьаькхна, иза а цуьнан эскара цхьана заманчу, цхьана лахьза ю, мгновение ю, эццахь цуьнан элал мулкал хӀун хиллера? АллахӀа хӀума йоцу элал дӀадаьккхинера цунна. Иштта дӀадер долуш ма ду шадерг а. ТӀаккха хӀунда хуьлу шадерг дӀадер долу дуй хууш хилча, хьол хьалха хилла болу чӀогӀа нах, хьол чӀогӀа ницкъ болу нах, оха хилла болу и тиранаш мичахь бу уьш? Муха ду церан, мичахь ву ФирӀавн? Хьажа АллахӀа: «فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية». Тахана хьайн дегӀаца царна кӀелхьара тӀехула къустар ма ву, хьан дегӀ хӀаллакьхилийтар, хьо вийнехь а, хьо Ӏазап деш ду цунна. Иштта амма нахана хьо гайта, хьуна тӀаьхьа богӀур болчарна, мел вогӀур зуламхочун, мел вогӀур оцу дуьнен тӀехь, оцу хьол тӀехь мел хир волу тӀогӀу тана, хьох пример, хьох масал хир долуш, хьох хьехам хир болуш витар ву хьажа, и массо а музейш чохь нах, а дуьне даьккхина, дуьне мел ваьккхина лелош ву-кх и ФирӀавн. Цуьнга хьаьжча кхачам бацара тӀаккха зулам деш болчу нахана. Нахана зенаш деш болу нах, охьатаьӀуш болу нах, нехан сий тӀекхуьйцуш болу нахана, шегахь даьхни, шегахь тӀаьхьахӀиттина шен эскарш ду аьлла болчу нахана хьехам хӀунда ца хуьлу цунах? ХӀун хилла ФирӀавнах, цуьнан элал мичахь ду? Цхьана заманчу хьаькхна АллахӀа даьккхина, хӀума йоцург гина, хӀинца вада вина лелош ву, ваьккхина лелош ву, кхин массо а дуьне мел ду. Иштта, хӀокхуьнан хьолан ду иштта. И хьол тӀехӀуттур ду, فلم تكن له, цунна ца хилира فئة ينصرونه من دون الله, Дела воцург тӀехӀотта цхьа а тоба ца хилира цунна, эскар хир дац, нах а хир бац, цхьа а Ӏаун хир дац. وما كان منتصرا, ша ницкъ баккха шегахь де а ца хилира цунна бац цунна. Шегахь ницкъ бац, и тӀаьхьахӀиттина болу нах а бац. هنالك الولاية لله الحق. Иштта хьол дуй, оцу хьол тӀе ма гӀоьттина, и санна долу хьолехь, хьуна АллахӀ Ӏазап хьуна тӀедеанчу хенахь, هنالك الولاية, нусра, валая, хьуна тӀехӀоттар, хьоьга гӀо даккхар, шадерг дуй, لله الحق, АллахӀан бен дац боху цо. АллахӀ воцург тӀехӀотта цхьа а вац. Цунна боцург ницкъ бац, хир болуш бац боху. Цхьаболчара, оха иштта Ӏазап дечу меттехь, АллахӀ Ӏазап дечу меттехь аьлла, цхьаболчара, هنالك, эхартехь аьлла, цхьаболчара. النصرة الحقيقية والولاية, бац, баккъал болу, хьуна тӀехӀоттар, хьоьгара гӀо даккхар, хьуна гӀо дар и шадерг а, иза эхартахь АллахӀан бен хир дац. Цигахь. هنالك الولاية لله الحق. Оцу меттехь Ӏазап, Делан бохам беанчу хенахь, Делера Ӏазап доьссинчу хенахь, я эхартахь долу Ӏазап ду. Ши дуьне, цхьаболчара дуьнен чохь дика аьлла, хьуна, хьо АллахӀ хьоьгара, хьан элалла, хьан мулкалла дӀадоккхучу хенахь, хьоьгара хьан даьхни хьадоккхучу хенахь, АллахӀ шен шукр ца дича, хастам ца бича, хьуна Ӏазап доссучу хенахь, хьуна оцу меттехь АллахӀниг бен тӀехӀотта. АллахӀе бен ницкъ хир бу хьуна, АллахӀ воцург, Делера бен хьуна гӀо хир дац цунна бохург ду цигахь. Делера бен хьуна гӀо хир доцуш меттиг хьуна и бац цо. Самал. Хьо и бохам хьайна тӀе бале, кхета, хьекъале вола, АллахӀан шукр де, ма де нахана зуламаш ма де, сонта а ма вийла, кура а ма вийла, нах охьатаӀа ма гӀерта, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. لله الحق, цхьаболчу АллахӀан тӀедоьжучу сифат дара аьлла, къираатехь. لله الحق, бакъ волу АллахӀан аьлла, цхьаболчара لله الحق аьлла, ولاية الحق, бакъ долу гӀо дуй аьлла, шина агӀор муха далахь а, шина агӀор вай маьӀна дича, Делера бен бац-кх гӀо, Делера бен дац-кх гӀо. ГӀо деш верг, бакъ гӀо деш верг, тӀехӀуттуш верг, кӀелхьарвоккхуш верг АллахӀ бен ву, кхин цхьа а вац. Ницкъ а Делехь бен бац. هو خير ثوابا وخير عقبا. هو خير ثوابا. Иза АллахӀ ву хьуна Уггар АллахӀ ву хьуна ял луш верг. Айрна кхузахь خير, кхечул дика ял луш верг ву бохург дац иза аьлла цо. Кхечун хьо муьтӀахь хилар, иза пайдехь доцу дела. ХӀунда аьлча кхузахь лууш дерг الخير ليس على بابه аьлла цо. То есть خير ахъяр боху маьӀна, дика боху маьӀна ма дай, иза дац кхузахь лууш дерг аьлла. Кхузахь лууш дерг хӀун ду, АллахӀ бен, АллахӀ муьтӀахь хилар дуй, и санна хьуна, иза бен дац хьуна пайдехь бохург ду боху кхузахь лууш дерг. ثوابا. АллахӀ хьо муьтӀахь хили, цо хьуна дика ял лур ю хьуна, وخير عقبا. Хьо АллахӀ муьтӀахь хили, АллахӀах кхоьрий хьо, хьуна хьан чаккхе дика хир ю хьуна, цуьнгара хьуна гӀо а хир ду хьуна, ял а хир ю хьуна бохург ду кхузахь. Оцу тӀехь тахана тоам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.